gini ba parannya puta sahalada tu apalagi di Borneo kita pa Jepang melalui Zoom meeting. Terlambat sakoti dakingan aladok kegiatan satabi majuri hita ngadong rapai mahon dohot nasing dohot mungkin ngatar pamema. Perjulu sehali iba sebagai moderator madok mulate tu hatta perdenggan basai ala dilihat do tiki tu hita boy hita pa Jepang bohi melalui Zoom meeting on dohot sharing lah masalah mabait tugunyo puta salada tu di hita sude terlumowi ma di ketua doho sude aka pengurus na toktong berjiwa besar lao papungu-pungu sude hita pinoparnyo puta ibaga sabor nginon songon na dibayan ni sekretarista terfokus cita tu kegiatan lao mangkatai di bonani pasogit taringot hula-hula doho bulahanamak peletakan batu jahat tanggal 30 Desember ima dibayar sekretaris lah mungkin satu lupita di si topik-topik si bahasot tadi Bornginon perjulu sehali madok mulai ate hita tutu hatta ala dilihat do tu hita ka kesehatan ala merdu tiki ngalam jonok tanggal 30 ni pasah maju perjulu pembuka tu ketua sahala datu panitia sahala datu lao pasahaton akka topik-topik nasi bahasot pala di Bornginon asanggiat bertahap-tahap kita mabain rencanata alana persiapan na matang akan membuatkan hasil yang mendekati 100%. Idora mendetabain juta setiap minggu lau sharing manang makatai taringot tu rencana tadi tanggal 30-an. Dohoton pasatami ma tiki tu itu atta lau pasahaton akka topik-topik na si hataot tadi Bornginon asanggiat mungkin bojo terarah tu fokus nasi hataot ta molope adong nasingan non ba buima di sesen perpudian no tahatai molate mani pasak ma tu ketua butima molate ma di tuhatta pajumulu molate ma di hita selalu na hadir di Zoom meeting di Kawasan Bornginon na suasoni selalu na aka dokan na subui hadir dope lalu na puparan no puta salada tu tarajumi manong disoma na sida ala hasil ni jumunan no buido di bereng di YouTube. Jadi moro arong tikine nasida buido bereng nasida hasilna. Jadi perjul dohnot tamonate to amat taribata ala nakpe labat nuaing progres ni ulau tahun alai lasroha lam turinggan na luhuida anggia mak itabari tuha di hita dame na sumurungi asabu hita mardame sonang namarha hamarangi jala sadaro hatta di dalam mewujudkan pembangunan itu gunyo puta saladatur. Perjulu maulate pinasahat tu saluhutna naung menyumbang nang manang manupahi ulau tahun. Ngalam terida bera deni roha retani rohatta nalau pajongjok kontu gunyo putaun. Secara khusus pinasahat hamaletan ni rohani ba masih balga
tu abang sekretaris ala sudi daya upaya di Patu Paibana Huida Taida di nalau menghimpun dana nalau keperluan na tu pembangunan tugon. Mulai sian sumbangan pribadi, satu akar rekan-rekan kerja, di bahan musim wain sian penghimpunan dana melalui donasi sian karena teh paput Aplikasi donasi. donasi melalui aka dana dohot aka dia mah nomor 2 mutusi. Jadi ngaturu jenis sumber dana na di Patu Paibana. Jadi mau data ni pasahat tu abang liba Pak Natalia dohot keseriusan dohot hibul niroha nalau manupahi udah tahun pola do akar rekan-rekan kerjana bui diminta tolong nalau manupahi udah tahun. Jadi karena terobosan-terobosan luar biasa mohon memberdayakan saluhuna aka sumber daya na bui dihimpun. Banggiak malam gudang hita paparno kuta nalau mengadului sumber-sumber dana na bui manupahi ulotta. Sautik laporan na sian huta nunga be selesai be tahap 2. Menurut tahap sada penyediaan lahan, tahap 2 nunga selesai be pembangunan ni TPT tembok penahan tanah. Jadi merdu mutusi nunga dilaporkan panitia dari huta be saluguna aka pengeluaran nah bartusi boy mano dilaporkan bendahara sedia jumlahna angkana dohot sedia sunari saldoni para pengotak. Jala selanjutnya di hutan non memang sederuket do memang direncanakan yang makatai taringot tu kelanjutan ni ulota ima makatai taringot tu hula-hula. Jadi ngatakan memang saran-saran bahwa asabu sesederhana mungkin manian dibayan hula-uni dohot sehemat mungkin jala tu hula-hula be akasobani hukta napatut si pasatot tu hula-hula ta hadua Mei jolo jongjong maju bangunan fisik ni tuguta. Jala secara pribadi-pribadi nang ni atau tugutan nggak setuju di usuli. Alain non format na tersongo dia marupani di huta. Ninokennya nambolo boyna soal perwakilan pejo. Jangan hula-hula tanah opat kuta galung semaju tak silitonga do tabunan dina menghadiri ulang peletakan batu pertama di tanggal 30 Desember. Jadi so rencana halakina jolo ikut jolo lahi tamanulangi tu hula-hula sudina dohot mabayan toguro. Diperkirakan hama biayana sekitar 50 juta. Jadi molo berdasar usia ini rupaning tapi tekor kita non di biaya sementara habis sepeng alai darong dopena jong-jongan non bangunan fisik ni itu guna putah ba roha ba jolo tapajulu majo pembangunan fisik ni itu guna tahun baru penon ta'rupi saluhuna hula-hulata hobartu sobaniuhum napatut sebelum niburu tu hula-hulana tersonima usul nang pinasatu udah. Jadi mungkin apa katanya lagi sugu mau taruh berita sian huta tapi sugu nama sida makatai. Nah, jadi bagaimana non mungkin laporannya di jumna minggu dan nengro. Jadi di tanggal 30 arok pikir hame sautik mulubu ini yang kita hadir ya diharapkan hadir mahitna saluhut dari si jala pinikiran mulubu ini yang
alai soon wacana majon jolo ziarah maju hitan yang tu guna putta di Sibakko di Bonapasugit boy matabayan tanggal 30 penetakan batu pertama tanggal 20 sia menetusi. Jadi boy songon tabayan songon era napak tilas borhak mai tasian tu guna putta bagian nengol sa Sibakko telusuri marupaning rute-rute na di dalam putta ada julu sian Cibakko tu tarutung sanga do sian marhuta ima di hutan hula-hulai utagalu los terus marupaning alai memang sian julu dokon di jolo alamar dalpat do halaki sian pahai siap pahai baru lau tu dia teh hutani hai dah soporaru mah terus tu jajiraja alai bolo mar mobil dang boy be mukisian hitan non baca terutung langsung mahita tu jajiraja ima baribani piabakot ima beritana parhutan de putta na parjulu nah baru marupaning lau kita mesti berziarah tu makamnya putta na opat baru mah ima jo acara pertama di Roha rupanya di Roha di tanggal 20 sia. Nah, baru masuk nai mahita membain peretakan batu pertama di marang dari dia menon ada ditentukan ni akan ditutut dan ada huta songon bola hanama. Memang gawe di lubas Mamora pe di tonggi-tonggi talpe marang na lubas siapa na dinggame. Nah, obar tu keputusan di rapot ni halaki mamar sugut. Atau bagaimana? Atas songon ini mari roh aja songon songon hata huwasi ba talanjut tu menon tu atong nama hita fokus tu dana anggia ma butar papungu dana sobar tu nata rencanahon na berjulu mau diperletakan batu pertama antara manang na minimum manian 70 juta terhimpun dana. Alai memang ngadong kemajuan di kita di luar nih si 70 juta nggak terbangun jo naik TPT senilai 31 juta. Alai mulu tabereng ko naik ni dana ta bang sekitar 50-an juta anggi ama buru petar capai kita 70 juta. Songon aset terboy lanjutan non pembangunan tuguna puta setelah peletakan batu pertama. Atas songon ini jo songon hata pendahuluan melihat tema pina udah matu moderator. Malati matu kitu attah atu Bapak Elpa no pasahaton songon inti pembicara tadi Bornginon molo buat do kesimpulan na perjolo melaksanakan napak tilas perjalanan mungkin satu sikoto mau putta na padua hon marsugo rapok di hutatta lau patot tuhon di dia do bulahanama mungkin informasinya bu imai itu minggu depan taboto alana informasi bornginodo rap zoom meeting kita do nasida alai mungkin alani sesuatu hal dang bui terlaksana na patuluhon moloboi danata di tanggal 30 minimal 70 juta molo tabereng do optimis do hita molo tu 70 juta do mungkin alani semangat nih sonari kita boido ora terpenuhian not 70 juta lau danata tu tanggal 30-on alai ni pasah majo perjolo pendapat songon napak tilas dohot aka nadi pasah ni ketua dakian tu abang nibas tuai sia Jakarta Bapak ni si Jeremy situ tak sia Jakarta molate
Ngedi mana? Suara Pak Jeremy. Mik. Mau lihat ma di Tasaluk na Marangi. Perlu mo bima mau lihat di tuata nama le particular di kita lao mangarang-rang ya ka nanek si ulot tak patu paho nakasangap dia kau putus julu-julu tu nopo parok kita. Pusalada di arena nengro perlu mo bima di na majonok di hari 30 Desember. Jadi naking maripat orang ang gini baru wani taringok tu napak tilas. Bah memang sada naik kodoi molo naing bainota akka sakap songonon. Asadong muse akka parbinotu waktu akka na poso kumparan no poso di arena engro. Nalai do pangiduan takas manian perdalanani tikos sela manat di inventarisir adik buarong na hurang lubi, adik buarong na hurak pas, adik buarong na hurang dipos asa dinggan tu haruan. Adik buarong kapoparan liputan non na membuat ilmu pendidikan sejarah ni na pela i di pa muse na tesis na kan gabe gabe salah ni na manang narong na hurang ada di takas baru nak Asian sian mulai sian nah do te sian Sibako Sibako tu Tarutung tu Sokoraru Pahai Sokoraru. Jajira do tu Simangot dingi daw. Di dia Simangot ding. Modding. Isi mangoding. Alana atik buah ro do anggita sian sian merbulang. Dusi ya gudang dusi yang kita merbulang. Putani si Mamora di si mangoding. Di dia. Di Pahai. Oh. Jadi takas jono di Pamanat. Baru adong dotong kuat hutan poparan puta ti buah sangat usi di hutan Gijang lu Hutan Gijangon. hutan Mamora doi ala ai mani bulau anggita anggidu di teman bulau ati buah sangat si darat berdalat di sirak menonton ale manang nawa masuk dia desa posasan Sokoraro nakit tu Jaji Maria deh. Jaji Raja. Bagaimana? Alai unang pola dihurus unak pola dia ke asamanat di ini tiba uti mana sapela dia informasi na nabui patau tahun ini asal nangadong maka meminimalisasi kesalahan dotaka perdalannya putih. Jadi na bangiu nakian naik tanggal 30 dua teh. Alai nengkora manulangi do. Jadi do manulangi. Dang be. Nah, mulu sujari manulangi saya ringgam masakak ni sakapta sudah tius sudah tu tanggal 30. Nah, tarik tu waka si Banoni martangin mereka. Jadi di kita selalu terlalu di ketua ayah dong do tahe petugas sejarah nah di kita seksi Arong apa rapar Malang dak pada hui mana tu sih norokon apa rapar Malang baru abak silkim isir penai tu tua teh Bapak Sebastian bagian seksi budaya. Bagaimana udah kon di botol nasi dari manang na sungguh dia perjalanan ini. Mungkin ide petong bata
Ta sosialisasi o manom sejo. Nah, iban no kon asa sangap sudi asa tikos tu perhubungan tu tohoran nabi dia ke seksi ba denggam mata pasa tu nasida seksi budaya dot sejarah. Ji kedua na ama Rosinot dangate. Ido hingot. Ate Pak Sekjen, ido kan? Rosinot dang. Toki Ido coba. ketua seksi budaya, sejarah dan budaya. Do amani Sebastian. Ido hingot. Ido pas. Amani Sebastian ini siapa bang? Budaya si Ramses, si Mangatur, si Elkim, si Moritz sama si Rompis. Oh iya. Oh Partarutung. Allah. Bayale pas tabasa ama tu nasida. Asa nasida memang udah ni. Ale mo larong ka masuk ka sakita robani so nakian. Arong do bigi sangado putte na julu sat tipang dokte si Mas Mamora di. On salada dulu deh. Ido. Jadi naksai binoto robani ka perdalanan nasida alana molo tutarutung kemungkinan besar tong logikana bodoh sesi borong-borong langsung nang dak polesan kuda gijang. Kalau tuh Bang Moro merhiti rapat tahunan di setujui mai rupani acara ini, mulai mano dihimpunan ka informasi. Nak maksud to ngasih tersudi saya limardalan. Ditikinan non bui rapat mengkolaborasi dia masudi pasadahonaka sejarah perhutan do segala do akalan nasing. Biasa sada pasak matu dale ta pasak ka informasi akan ni dalanan ni manang nagay perhutan ni puputta salede. Jadi imajo pendapat amang Raja Duli pasak mamse tu moderator. Malate matu situata Bapak Jeremy Nasihat Jakarta Bang Nibah nang mengalia pandangan-pandangan taringot tu topik malamon songon napak tilas asa Victor Hatus aka menurut sejarah mungkin ngadong aka panitia manang na boy mengulang kembali merekol kembali perjalanan Nyoputa. Jadi songon abang ni bapak ni si Jeremy si Jakarta setuju tu usul ni ketua adong nafak tilas di tanggal 20 sia. Ni pasah majo waktu tu hadir kiatu abang ni bapak ni si Natalia Nasian Medan taringot tu pendapat ni ketua tanakingan ima napak tilas dohot dana dohot akan lau pasangap pula-ulat tak pasang mat waktu tu abang ni bapak ni si Natalia. Jadi melihat tim dia itu di moderator. Jadi mau pada posianao daring kedai masalah anak kita teh istilahnya napak tilas. Oke. Perjalanan ini puta sampai satu si Gotham. Memang perlu doi botota jala asasi botoni generasi berikut namun saya. Jadi memang kalau secara anak kaningai do anggidolisian Jakarta asal nangadong nian nalipi mulubui mana seakurat mungkin. Di mana nangsi ulau ni panitia nak kaning alai nak pe paning nak pe adong panitia khususi tong dohita boi maniroi tutu pas deh bohita maniroi ati boadong nah boi mana baik kita informasi na sangat akurat ngering gemai aku setuju di sini. Terus pencarian dana.
memang molo secara prinsipnya kita numa sangat serius. Alanga lambat taba-taba ni dia kanang pasahat tupakna. Dalam molo berengope bu ini hilalar paning lagi berupaya do bersedia karongan. Jelas sona sendiri sona binabuan ni nak kirim nak diktu berupta ada mengubahin proposal mangihuton desa ni abang ni berparapat. Jadi di nama mula pe au sendiri masai manat do. Manat dalam arti dakuran asal. Joloni ajak demar cerita jala rata-rata kadang aru paling mendukung bata henaru hadi bagasan bahar wakamargana asing las rohana inaru aku di bagasan makana sangat yakin doau mardala degado sudah ulo sugut alana sada perbandingan di pada aro margana asing Pengido noeng, dapola berpikir dari sini rupaning nang adong ya nama macam, degadi, tadi yang kedua ulam mulai, itulah surah. Dasar dia mari, ini tuan naka pikiran asing, sona benar ni bang berparapat, bang dia pi, alai tok kita manat dalam arti jangan kalau asal dia harus paning kalau asal di jalo sonon jalo pinabu kilas balikna sekedar garis besarna sonon ulun nami sonon tersodi berapa yang ulang sonari jadi mudah-mudahan berhasil haduan langsung lagi berjalan tuh pion Pak Moderator. Mungkin agak lambat don. Alana saya dongan di promo, saya dongan di Jerman, jono-jono di Hutamunan. Jadi kon atar lebat do merdela sada-sada. Kalau tu si Maringkal ala si dokadongan. Artinya lain-lain daerah do. Ini odang na pengudi sadengan anon kadonganon. Ikon na sudah do susu ini kota Medan. Dapat tonon, marserat doami, kira-kira gitu magabalan. Jadi tadi waktu kelanjutan nih ulah tersebut, ima tu pada tanggal batu pertama, bapas itu tuh barak mabege maita sugut sian keputusan ini tuh penasihat kota, do takang kita. Badia pedi benda sida, nauli mai, alai di Borginon lam sonang roha ubai kudo songoni ay wera nak iro persanggau jala di hari-hari sebelumnya natuari seksi dan marapot abi negi himbawan ni anak ni Bapak Kalimantan marana nu teh Idok marana. Mau lihat yang mari Tuhan, masai dihamulit yang roh adon. Jala ondo memang adong sempat sada kekhawatiran di kita. Alani uas ni roh hatta di hasadaw ni lamang ulahon ni ulau tahun 50 tahun ni pertandingan puta. Jadi khusus di Porinon luar biasa menurut tahu. Sanggiak matuari namang ihut, lam sada kita sudah. Tatang Yakobe dengan atabe asang giat lam dipahibul di pasada rohani penopar ni puta sude sahala datu na ditano perserahan dari penapa sogit. Jadi urasa tersoni majolo sianao ulak matu moderator. Molate madi abang ni bapak ni si Natalia Nasiam Medan naung mangalehon kira-kira adok 30 inok ku catat na perjulu si 7 do
adong napak tilas perjalanan mengulang kembali ira-ira reuni mon perjalanan ni putta na julu dohot macailas rohatta ala bagian dana hira-hira akhir-akhiron luar biasa. Hira grafiknya tabereng cukup menanjak. Alani peran aktif ta sebetulnya. Lau mengalian pencerahat tuaka ibotota borutta do sude do ngatubutta. Alana narap napunasa do hita tugon rap napunasa do hita poparan yo putta sahalada tu. Dang adong na so rap napunasa. Parsido sude. Jadi gabe adong rasa terpanggil jiwa masing terpanggil hita lau mabeta-betai akka borutta doho sude akka hahanggita. Sawatik ku ceritahon termasuk manakingan serta bijo dang napola gabe pabuah niba alai lasuraku di anak niba hira siakangan ni udah si Helder majo hudok kona la serta bidak kubo tu pangguaran na siap Badung pensiunan TNI do don alai saya terus ni jabri lau manuku berita na jalani pa torak-torak saotik taringot tutugut tahun. Bagaimana do? Paido tu anak tak si panggorak kunin na do teh si Nawan. Asau jabri gimana? Asailean guguna tu buat tau salada tu. Baik terhujabri mana? Ulian rekening baik terkirim mana? HP mana secara historis? Imana dang lahir di hutan, lahir di Bandung do. Alai ala di dokon si Mamora, si Gotong, kampung saya harus saya bangun. Ima mungkin narotu rohana. Jadi macailas rohata terlumui masih anu buat tunu kaburu nami buruta. Terus do beta-betai ngahira merlubah-lubah sudah nuai ngolau mengalia subangat tu pungat tahun. Si anu poparan yo buat tunu alai adong do pihak kaburuta naso dapat informasi mungkin taringot tu grup tahun ala mungkin sibuk manang na sesuatu hal lah alai yakin optimis do hita saat kami peparan buat tunu terlumowi di sodoang gini bapak disiplin nggak dia kiana sebelum tuang gini ba hira-hira ima songon rupa buat kami saringot tudana songon na di pasak nih bapak abang ni bapak ni Natalia takingan adong akka inovasi lau tu dongat sakarejona songon abang ni ba sekretaris siap rapat. Memang toh di songon siar rekan-rekan akan mau menyumbang tanpa mungkin sesuatu paksaan. Alai ala di pergolata gabe olo nasida menyumbang tu rencana tanauli. Jadi ni pasahak maju tu anggini bapak disiplin. Ai disodoi mana nih ate mungkin boy mengalias saran manang-manang ka na di pasah nih ka hak tasian lubat siama bora opo arbona adi sona kian setabi sebelum masuk kita nggak masuk kian persanggau anak niba alai naka narong doso mungkin kendala naing signal ate Lagi terganggu na jaringan di Sabah. Oh itu atau emak bahasa bermaita babai nodangi ai las doroha mudah-mudahan arona sida boy masuknya nasa asalam pertabat balas tirohata muludung dohot anak ni bayi bapak ni si Randi ya Randi si Ramli si Mamora itu yakin diba alana hira-hira odo nak tahun bui tapajulu songon corok tatu hanggita pusau liling jadi las doroha nak yang muncul layala signal mungkin agak hilang-hilang bani pasah majo tu anggini bapak ni sibelin lau mangaleon mungkin kasaran nuli jadi mau lihat tema di hita sudah dongat tu
niba teh nungat tubuh niba hang doli mas dia online sorong be huberen be anak ni be son ni jadi songon usul ni abang ketua nak kan tongdo si panulo pidi be si ola nor bani molo naba tilason waing ba warna man waing naba tilas mengulang kembali mang namanya kembali mang tersong dia merupani perdalanannya puta sahak ma tu si gotong alai di zaman waingon songon na di patorang ni amang ketua nak kedo takka dongan hang doli dimulai sa sibako satu terutung pangalubu marwan maing rauna tes pangalubu baru mangire-ire man maing siapa hai satu supararu satu jejer aja kan ale kan senario mengandalkan nama XBO mengandalkan teknologi majoriku kemajuan kon nomor mobil namo jala Ido. menguras energi retok termasuk kon maing alana tanggal 20 sia idok konakang maing napak tilason tanggal 20 torahan mana ni Ido. Itor bala tahap pertama nama. Jadi ima rupanya sepikirata tarsongo dia ekon nomor mobil nama to. Jadi batu kadong non kadongan mang na iba sendiri marupanya so anong lubi kendaraan molo anong nyek roha dohot atari rupanya sepikiratan maing sada. Alanan non songon padalanat tapi simbolis nama disikan sehingga satu kedison antar aka bagi sejarah nama tong budaya itu son sehingga di son jala memang sekian persen nama buin yang tabain nama tilason nuai alana tong sonoro konekian baik kon mengandalkan transportasi mobil nama nuai contohnya tu supararu nuai gua mah berot tu sigan enggak masuk teh mobil tu siakang Arang bui berapa? 5 separaru kan ini nama main titik terdekat main tu tu jejer aja kan Ido. itu titik terdekat main tu jejer aja jadi omat tok pikirat ta termasuk ini nama peletahan batu pertama mengenai peletahan batu ujahan jadi di bawah husor macam laut di bawah husor terutama seksi budaya deh tersedia konsep na paling dinggan nuai amo tapi kiri sa sibako na kang sibako satu tarutung satu mangirem satu pahay tu sopararu satu jejer aja kan tong menguras energi tong menguras tenaga dong ima jo ulala taringot tu na tilason jadi molo taringot tu danok ulala memang pas doi son ni akang Erik jadi son kami berbani akang ini sedang giat du bereng ayaw no son na sulu-sulu alarong mungkin si kerejo na ka mendesak jadi akang ini bereng na aktif nuaing mudah-mudahan mah terutama molo wereng do sumberin waeng ba so kami minim do biala itong do so anan no nakka kami ang giduli muna parang petunu ba so ni ketuan waeng 70 juta itong lo pipikirat tan waeng di balik ni 70 juta bolong ada amo ton itong lo berlanjut teruskan jale ko sudiro no risk dapotanon maksud tu jujowon nalaw manupahi kon pertandingan putong sudiro yakin mahita sudiro no ikon dapotan no nakperong agak lebat ikon sudiro dapotan jujowon na marlabatan ikon sudiro niyan birohatta ikon manupahyon itu maksud tu jadi ima jo tani ko tusi songon dok yak sinatalia arong lebih hubo to akang ba tersong dia cara nampun waeng akang arong pikir akang mengutun jejak ini akang perparabat akang perparabaton luar biasa dong. Abang mau lihat orang terjauh dulu baru ni bereng. Jadi orang tema dia akan perpara bah boy makakam suri aka teknologi on.
darok sangkar aku nang gosau ti satu son boy di banakang pas-pasu itu akar ulah lao bergaya jalo akang bah. Jadi dipergerakannya ke penghimpunan danope mulai ate mak. Jadi ya batu ngarong akka ide-ide na baru no dang sabinoto. Ala yang gusong sani besan nare sama sarong do ide. Ide do betaring tu si. Jadi ni so majo song kami terutama anggi do limuna pemparannya potunu. Nah, termasuk makang eri no yang sedang aktif do no yang mana so di hami. Jadi tersongoni maulala tu borgino pada dapat tujuh meladung arongan no musi tinaban. Melati akam. Oh, melatih manggi. Kalau situa Bapak Eplin si Mamora termasuk mana hutin duduhun. Aktif doi mana memang alai si patah sibuk bama ngayat tu si abang ni bapak ni si Jeremy molo situa akka pengabdian tanpa pamri dodangi sudirangi akan adi kak ni holong. Adorak ay muncul do ito tani sinta si setabi juga be sinta do bapak ni si mak ni si Richard lai marga si majuta nahinan muncul do alai dokter ide do piate mandapoti ma itu mo lebih itu do omani itu si omak ni si Richard do naik teh Panjaitan nakikpido Panjaitan. On san Kalimantan don iton ngadilean guguna on iton mama ni si Richard mama Richard na dialap na mangalap laini bayi na hinan simajutak neng muncul alai madaboti ma itu itu bapak omak ni si Richard ni pasah majo tu adorak suatu sekretaris pasah jo tu bapak Priska lana molo bagian mikir bapak perencanaan na visioner hubereng jangka panjang bapak Priskaon boido tabajulu hira-hira ni pangido majo pandapat sian bapak Priska jo lao tu rencana ta tujuan nare butima. Jadi mulia tema di Kapolsek moderator Kapolsek ni Perak. Kalau nggak saat juga tu tikion taringat tu napak tilasi maju perjolo ate. Jadi merosongan iba pribadi memang sangat setuju. Jadi sebelum NIP memang hari-hari atau ketua TI 3 tahun lalu kombinat kedua napak tilas taring itu perjalanan yang putar. Alai merosongan mulut taulah do di bawah sadari kurasa. Dokter dalam hita sudah mulai sian riana uli satu pahai satarutung pahai satu soporaru satu jajira aja. Kurasa bata buat mah ahana bata baik mah sejarah dia nabu ita dalani mah imata dalani. Hira istilahnya nabu dijangkau mobil masa tu si mah hita. Alai ta baik mah di sejarah rupani perjalanan na bahwasana saat tu sono putak suatu soporaru na ada mukik kita balik tu si kan idon wae. Ngada ui. Jadi itu taring tu si ba setuju mah ita di si. Jadi taring tu parhepengot tama. Jadi mau rusong niba pribadi masalah seroa mengidap perkembangan di Tikion. Yang gosongan nama sahai rupanya 2 minggu lalu agak lomos tiba. Songon nama nipis do nida kasih moru nama band TPT nai. Alai sonari huida ngasongon nama ganas. Ngasongon na gudang penggerak motor penggerak nang huida dihita. Taringot tu parohodanaon. Jadi contohnya mana tuang gini bapak si Putri doh tuang gini bapak si Natalia pak mau lihat manggi mas saya malu ham di nalo paro roda tu rencana ta nganeng mabay pertadaan yung putaon biasa yang dia mah tu tutik kinanay ngero lamu ditabay tu atak kapas-pasu di ham lamu merbisuk asalamu arong mo se benotan nalaw manabay tu ka pertadaan yung putaon. Jadi dihitam saya songon iba pribadi songon naurok pun nama saya di jum na terakhir kita bahasa sidana terus mah di hidup pun. Iba mah terus tiap malam minggu. Alana ta idala ba di sido kita boleh makata idot
ahang gitu pusau liling. Nah terbukti kan natuari jumlah tuari rodoi mana. Bisa nih itu masalah soha. Jadi tu mana pe ba balgado rohono mau liate. Dibukan di rohani mana nagabi mengikuti jum di nalo parohodana tu para puta di nama besar pertanda hita. Jadi semua kami perubani di luar di panitia ba panjang akal nami nabui batong dulu hunun nami baru carana dinalaho parohodana tu rencana tahun. Jadi kerjasama kami do ketua tadi so Bapak Silpa molorong akana buru pas atau muna tong asabui kami nagabi makubungi mina huruf kosongnya larang duri kami tiki 24 jam bui do tak pula masalah tenang mak bui do hubungan nih alai bayi mah ba mulu do belakangan onak ka pamuruatta sudah ka burutan na burju-burju sudah akalaitai. Jadi yang gue malohi ta, yang mudah-mudahan mah, orang sarak pula khawatir kita di son. Terbuka rohani sida, bahkan nilai nasi di sonari mungkin kita bandar rupi musai, pos malawata. Maloma kita tu nasi dah mengilik kolani do. Jadi soni majo moderator, tarengot tu dana-dana on. Lanjut mah. Melatih mah tu abang ni bapak ni si Priska, kepala lorong di Jalan Bije, Pardedeonan. Jadi setuju dona sida alai dak pola di dalani katu Siporaru dan buyan no mobil ta san pahai mungkin to bustu Siporaru moldis warung do pedalan aka mungkin secara aham aja garis besar mungkin boy man no diatur panitia rutina teh isena bagian rute ba setuju maita tu dia penno diarahon ala mengingat situasi do kondisi ba setuju maita alai napak tilasi ikut di baime songon naidok ni ketua. Jadi adorakso serik kita langsung non ibarat na dakpolanya rahob BI akka usul sakita tetangga bi langsung alai ni pasah majo tu sekretaris ima Bapak ni si Putri si Mamora siap parapat akang burui buruna 70 sonak malila sian baligi. Jadi macailah seroha serta bijo Bapak Putri. Au memang napuna serta bidang napa tudun. Napuna anggota hampir 70 halak anggota kualai dang aduk songong Pak Putri ngomong lo sempat Pak Putri di angkatan manang di salah satu instansi yakin du percaya mungkin terhatot do menanjang ala di IT on ya mau murado moloso so ni tekunan alai boy do nasida tampil songon jum meeting on tu ni pabua maju tu wakahita memerlukan dana don alana daksian Amerika do radi bue ton jum meeting on sia manang nasian Australia manang sadia perlu memerlukan dana berarti imana di samping pikiran tong mengaluar hodana dak pula sekas di bani mana eso imana sitio puro bendahara do sitio puro alani semangat na semangat tinggi sian Bapak ni si Putri luar biasa menurut kami dak pula iba sendiri rasudi do rata-rata madokoni. Jadi saya tu sehat nama sekretarisna saya dalam tu bisu ngamar bisu lap taba bisu mah tu sekretaris ta lao empa dimut ton grup salah datun alana perjalanan ta gejang dupe ni pasah maju tiki tu Bapak ni si Putri na siap parapat. Jadi melatih mati itu di kita pinaparnya putah di bagasa bernginon boy kita marhai pasum marlas ni roha pang marhiti hujum taboto itakas dangalani hamalot tate dangalani hagugon dangalani pabahena sude holan asini rohani tu hadoi
Bohita pa Jepang ima pinoparnya puta sahalada tu. Jadi songon nani dok ni katua naking tutu perihal napak tilas naneng patu kota pinoparnya puta pinege disi didok katua naking di patupa di tanggal 20 sia. Habis itu marsogoknya itu tanggal 30 patu kota masongon peletaka batu jahan naneng mabahen pertadani puta salada tu satu puhajuruan. Memang malu songon iba memikiri perjalanan napak tilasom memang cukup napas don nadinggan. Alai cuman di satu sisi bawa mereng malu taulah honano di tanggal 20 sia contoh. Boido tak tadalani artinya dalam satu hari. Imajo songon hera suku-sukun ataupun tongdo jagota artinya dapat kondisi kesehatan. Kondisi kesehatan artinya menanggabe mempengaruhi tumor sogokna di tanggal 30. Jadi nahudok disi buah molo khusus di Tapa Borhat imas tersongon si budaya naking imana diketuai Anggidoliniba Pak Rosinodang tak khususun halaki untuk menjelajahi napak tilas nakining sebelum hari H di tanggal 30 Desember 2021. Halo, setabi stok kejo Pak Putri. Yup, Anda masuk Pak Oli, jadi mereka marah stokin. Stokin masuk. Stok paham. Halo. Dok masuk hatam. Tu ahok pungonon. Oh, masalah pungatnya ya bang. Oh, mulai hati mah bang. Tapi soalnya melalui telepon kita pribadi bang. Mono kami saya nupu mardipos anggiru limu. Kita kami komitmen bang gue masalah. Aku tuh pakan no. Cuma order pinang si uga gas Tuhan yang akan namar dong tu anggiru limu. Do tak kabu buruk tak. Sama dia minta lah manupai. Ima putus saya lede. Mang nabu apa hita. Pino perpeselere tu jadi kami orang tak cara hata tu upu martun upu marbona kompakian jadi kita baru kita ngasih nikun anda bang jadi orang ini berdepan baik dah kita dekat perhata kena ulin dengan na untuk patuha di sigorong lainnya amil tu sudah bang cuma mungkin ketemu tu alasan musik bulan depan mula lah jadi si mana orang nong buku pungokon sudia bang tak soni mula lah. Ate di kita selalu na menaruh pertanyaan tak songomang na suku-suku tu anggi dulu tapu mardipos ngai soni bana. Anak subuiro. Ayo. Join do. Subuiro mas dan dicuat. Pak Olip di doangi. Pak Olip. Ya udah. Anggo nak kening parsanggau anak ta si anak pusau liding si Ramli karo nak kening na putus do sinyal di mana jalan Nabudari perak do hami seksida na Nabudari ya yang giat baru panik sada kita selalu Nabudari da permisi tu sekjen alarong udah tanah pari ima naing kayak iton alarong udah tanah pari sila bang situ kasih Aris situ Richard di situ mertua do tabang sia birin lepak kami Nabudari jadi SMS do sekjen tai setiap bisa bang dan do tahu saborong ino jum ala udah kami baru mulai di tidak ada komunikasi tu sekjen ima tong narok soal informasi do tu orang ini natuari hadir do anak ta si Ramli sian Sanggau di Jum Sidana jalan nak keningan masuk dari mana cuma terganggu sinyalnya gak bedang bui bedo bergabung do kita sonari tersoni merupakan soal informasi jara akka kiriman na pegang aka bereng di grup
masuk do. Jadi yang dia mak 7 bulan non saya ada kita sudah peperan putah sana ada itu. Itu dah pasti di dangarong de masih gunahan ini bang manian. Oh. Sisirnya komitmen nang tabain. Unang besarong baru-baru ba. Oh. Ay perjanjian hidup kita melangkah. Oh. Ngate pa habis binungi. Jadi haduan yang bayar terus on napak tilas borhak masian utamuna satu si gotom di kororo tanggal 20 Desember. Mudah-mudahan Pak saya kita suruh abang Mbak arong akar rezeki ya pengen saya urok pada itu hamil apa mardipos bamol dong abang si rolling gonongan naga berohot Mbak apa tahu personal soniro narea arbisna Pak kardon nami sejak Jakarta tasoniro bang tidak ada yang mendukung yang naga berupani hamil gak bisa rohot tidak ada penopar depu saya lihat itu dah. Ay madato. Dalaga bi pakupuan kan ito na alay marahon ko na magdidek ko bang alaniya ka takas na tabo to bubu na ray itu bang bawa oi na perlu puta pemaripos pasuk pa rin kami bang jadi masaya be niya masaya be yang rupe na lagi finishing rupe oke mantap. Soalnya memang jarak pula masalah danai saya dan Rohai na utama. Danai ya boleh nak selanjutnya. Dan napolai sebenarnya paling utama di tapar dulu saya dan Rohat. Yang gue sadar Rohat teman muradus di. Mulai senama muka bang. Dalam haru pani hamat dokon dang persidot. Bahkan dia na muli di hita. Betul na si nitekat tu kami anggi dulimu upamar di pos. Alana tu ngata pakai ngata permuluan. Itu turut sen najuri sa senari. Bawa pakir dapat dikurai. Oh. Akhirnya dong dope hata tatuang kita. Baik kamu untuk soal kata tatuang kita ibu. Moderator. Oh, malati ma tuang gidul ini ba poparanyo putta mardipos. Kami cukup bangga hiad do tu Bapak Nisioli pun. Cukup bangga. Au sendiri dakyado pita pa Jepang. Alai sian pakatayo dohot kehadiran ni Bapak Nisioli ulala nga cukup luar biasa. Unang maju di danai jo ala akada naon olodora dang adong dupe pacariot ta alai na parjulu haradion nihi tado madohoti akka pertemuan nga luar biasa di hami terlumobi sao moderator Bapak Nisiolip malate ma di upaya sampai video call doni di bayan kituat sian Jakarta malate ma akka upaya songon udan di musim kemarau do kulala hami sangat menyejukkan siapa paranyo puta opumar di pos. Suaksong itu sian oparannya puta saudiling sangat timbul dakingan muncul anak ta Bapak ni si Randi serta bijo si Ramli dakian layala sesuatu hal ipe nga menyejukkan perasaan nami molo hami anggidoli Bapak ni Sioli Sauli mardipos dohot ulangi Barbona dohot tunu memang aka rak do ita sudi rak kompak do ita sudi alai di hasadauni di sido timbul dos niroha borat sama di jingjing ringan sama di pikul ido anggo hita Bapak Niolip lamar sada meta julan yang melatih mada Bapak Olip sianau moderator mungkin ditabai nasi ngaka abang niba akarong no peneng madokata tu anggidolita Tari nama Bapak. Arong ba? Di ibe gimana ro? Gimana no? Ubige bang. Pak Olip so tunggu pa na tu si Rolini te. Oh na bang taang ko to bang itu terlo ubige ro sarang bang hormat tu bang. Iter telepon udah. Hormat tu bang si tenang mau. Oke. Nanti mana? Oke. Oh no bang. Tetap pahita komunikasi gimana tata sinatwari. Tanda na hita si Sera Uleon. Si Sera Tahi. Kami doon naing. Parmaren lang ba ito?
Horas, Pak Olip. Or sa bang. Kedohor naik suara nih. Kutede. Bar malerang. Bahasa kutede. Sering kita ketemu di Zoom. Aduh, masuk warna hijau sih warna. Agak presiden kalau aku warna. Aduh. Warna motor. Aduh, mak. Sebalik kata nama dapko ni. Nang saha ko magsugo ngorok ko ni. Ya itu, tema. Ono. Pak, saya udah kata Riana Olip. Oh, Pak Olip. Oh, bang. Kan nanti baru tata Riana Olip nama kan? Iyo. Dia tuh si bakul mau Riana Olip. Riana Olip itu. Riana Olip. Datang abang dah. Alana kan nggak di paling jadi doi. Nang si bakko nang bakko lah kapasari nak abang dia para rasa tersoni di. Oh, oke. Mas tengah sawan warna Riana Olip nama apa? Oke. Jadi horas mah kira mau lihat emang bagi suara mi 24 mi mau lihat emang dilekam dah. Oh, udah bang. Oke. Horas lah kita. Oke, horas merah. Oke, yuk. Dilanjut to sekretariat sama nakingan sanga gatung. Oke. Lanjut mak. Oke. Jadi ima taringot tu perjalanan napak tilas naking. Jadi mulai dok rohanian tak khusus semua hal lagi artinya bagian si budaya naking. Manang buah pida ba artinya pikiri punguanan songon dia songon getimiaknya laki. Jadi tarima jo rasa molo taringot tu napak tilas. Jadi molo songon saldota satu sedarion satu tanggal 7 bulan 11 2020 sada 52.446.410 rupiah 52.446.410 rupiah. Ima molo taringot tu saldo. Jadi molo taringot tu naking na pinasa ni ketua perihal biaya pembuatan tembok penahan tanah memang digrupi ngatabai disi boy mau rasa secara rinci na sesuai nang dilehon ni panitia na siya po napasugi ngata cantu kondisi. Ima songon nomor jumlah naking 31.637.000 rupiah. Ima songon jumlah ni pembuatan tembok penahan tanah. Jadi apa ya kadongat tongdo perihal danaon ya setidaknya pihak kadongat tabu tong tersongon nabi nani anggidoli naking Pak Natalia ya contohnya ya na tung 20.000 pe dapat lumayan buyar tina manur saparopat sak semen lanarga ni semen diutata 22.000. Jadi postoroha saling berusaha mahita. Wa macarana asa boy. Halo. Songon nedok ni ketua naking Bukan daerah kita. di target pertama untuk 10 juta ngai panaik mesti 10 juta naik. Memang dari segi posisi saunari yakin deh besi postoroha untuk mencapai 70 juta untuk 30 Desember Holland kurang 10 juta naik namanya. Jadi mau binereng do grafik nah songon nedok ni moderator naking perkembangan nama ngaleon aka subangan dohot spontanitas dalam hitungan semingguan di bulan Novemberan hampir 9.100.000. Jadi meloni buat 1.100.000 dalam seminggu nih lihat tuh 7 minggu naik bang. Ya bisa lan mudah-mudahan mak dapat na 70 naking yakin deh basi. Jadi tasoni mau rasa pak moderator na boy pasak melatih mak pasak mak tu kita selalu nak. Oh, mau latih mak di sekretariat nong mangalihan
akka gambaran-gambaran tentang perjalanan ni punguata sian napak tilas notik lakingan di pasar nasida dohot sahatu pembukuan kewangata melatih ma perjolo tu sekretarista mungkin tu season selanjutnya langsung mahita mungkin komunikasi langsung dak pola ni pandu be molo adong mana mengalian songo pendapat ba tatanggapi ulala na perjolo hira-hira serta bijo dia ka hang dulinami nasian Opu Marbona molo di hari tanggal 30 ala lasni rohatta bui hita mersada poparan yo putana opati dak pola dong bainot tadi si songon sada tortor babuahun lasni rohatta masih maaf kita di waktu asa direncanahon seksi perencanaan jono di tanggal 30 perlu hia do rasa karena niu bama di acara aka nong lele kita dang mersada gabi mersada ulala buido tabai ni songon mamuka godak kita Maranggi lau masih merujuk kembali lah tahun-tahun sedia di tahun-tahun 80-an 70-an nauk sempat marserak dangadong na padumuhon alai di generasi ta bui merdumun ikona sada sejarah do rasa benot tanu di tanggal 30 bermakna nakpe barakna danana sawoti kalai adong ipolana nagabi sitio kota molati ma sarasani basa diri moderator mungkin boy ditanggapi ka abang Niba Butima. Ini tak kan nomor Maranggi, nomor Sia Holongan, para deputi sadadat. Memang nading gado usulialai manukum maju. Molo kondisi ni COVID-19 bola so di hutan tersungguh diru. Molo hijau. Wah, kenapa? Dangadong kasus. Oh itu daun to alana. Wah molo tulu bergon dengan daun narotu sih seluar. Aroma panoton. Daun nama maksud seluar sigo molo sigo tam noy darong kasus nai. Dah. Ale molo hula tehudagalum berarti rona sida nai. Kira-kira buru prokes. Nah, holani do na ku pasat. Lebih baik do kita menjaga dah dari mengobati suatu gawe ahan nai. Nolat. Molati ma di abang Niba situa Bapak Jeremy ulala ala tabereng do perkembangan di COVID lam menurut do itu level sada nuang lam menurun jala kegiatan kuberpe songo perkawinan mulai songo na biasa normal kubere ngalai ba tong do tabai mengikuti protokol kesehatan adok cuci tangan, pakai masker kita. Kurasa molo jumlahnya, dak pula itu tuh benuan, ulala, dak pula itu tuh be jumlahnya ikon nasaon, bisa ada kegiatan non, dak pula itu tuh be. Lai tetap mengikuti protokol kesehatan, memakai masker, cuci tangan, dohot, menjaga jarak, batabain mah menjaga jarak. Jadi on sebulan nayon molo suadong terjadi peloncatan yang luar biasa rasa menurun namun apalagi di situasi sonaring rumah sakit pemolom kita tabereng mulai sepi nalau terpapar COVID ba ima pandangan tetap mata ikuti protokol kesehatan sian pemerintah Butima. Tetap waspada teh. Ya sono narung usul bu.
tanggal 30-an non. Karena na sesona dibahas dari mutu musik. Kurasa belum nagabita sewa do. Cukup balgal biaya di. Kalau yang gini basi itu nalewat. Lana hidala ba kepikiran tado kada na marong dihita. Na mau duri. Mana telo to. Ai usul majo baru bolo tabuana hai speaker aktif. Arong dora di antara ni hita na punya songoni. Ima tabu tu huta. Halo moderator. Oh, hira-hira spek ai mungkin una pala sound system da bona pala manewa hita. Ai sonari tu do bola sargade. Batata iya paya dia bado. Ulala na model-model wireless do hita na gelengi. Memang ulan na makatai do bui. Di Pak Putri arong do Pak Putri ora sarong do. Ate Pak Put. Pak Put. Tageleng don. Dang boy ditabay speaker ni ay rak pola balga. Ditabay speaker na naman na dua na ida pa disabung. Boy do disabung. Boy do memang. Arong do dijabu sa dahan perri. Kira Speaker. Ada cok-cok langsung ini. Ampli maksudnya apa? Arong do dijabu tongi. Arong do memang ison. Arong do ison corok pe arong do sot sada. Alai mah jo taringok na itur sedia orang na ngergani musik na. Balgadi yang dia. Olan ter mulu sakitan no yang dibuli dia kurasa mulu 5 juta habis tuh hitai. Aku pikiran taruh kebiayaan apa? Kalau biar kena asing si pikiran kan itu. Alana pe istilah na pe kan rencana taka misalnya marede pe halaki kan tongdo kemudian mendidok kalaikan artinya arong akadongan na marede na boy na marede contohnya kan baru diringi musik masih tidak na banat harapun memang konarong do kartok di bagus nalau paguma udah ba yang siana hai dibuat sian speaker aktif ida ba gua hana nang ba musik di mata pakai kan ilo noai tabu menona hanai adu warni amplifier nai ba sani ba dicokan nona corong nai panang nata buat taturan no sada hai ngamurai adu warni dipakai wireless asa boy pakai mikaya no ay muradi 100 sada ngatu soni torot takan mulai torok tulus tu pas 50 do Sony lo masuk ibadah mengeluarkan mungkin 5 juta. Ate bang Pak Putri. Yup. Na geleng do na ami hani pegerakti mi. Lalu mah ya belga memang. Ima na pakai hami na dia hida na marede. Buido ima bagat do kan. Hida mo na marede na buru tai. Itu, halo. Ima. Mau tunggudang tiap na satu belga. Ya. Belga do sonar apalagi bulan 12 dawa sama ada yang kita screen tuh. Mungkin hona kita sampai 7 juta. Bola kono tayo 7 juta itu masuk. Yang kota timur noy ngahanai nai noy 2 biji kan masih selesai. Dijabon urus saja. Na bang dawa keyboard na. Ayo langsung sana tunggu musiknya tuh deh. Jadi YouTube may bahan musik. Dan YouTube karaoke naik kan arong dosa karaoke kita mah suara anak. Kalau musik sari kan itu. Ya. Usul nauli di ba? Penghematan. Menghemat biaya. Jadi Om Jo, isi do itana bui roha duan. Au. Perjabun. Au boy. Sino pinna bui ro? Maka polsek Bapak Sinadalia apa pasti. Bayan. Urasa di bay maju tu grup di bay maju pendata tu grup sa sebuyen no pelan alana perlu udah bahasa bulan nai mana 1,5 bulan nai arang lupa waktu kan
Iba matu grup tahu rasa sekretaris na do medongoni alana berhubungan do tu konsumsi non. Berhubungan do tu konsumsi dengan noksi siap pun makanan kan. Jadi lebih baik tabain sekretaris dilempar rumah jo tu grup tasahala da tu asa di daftar masing-masing lebih baik dosong ni. Nama dohoti peletakan batu pertama asa bulus boyen no piga hala nga boyen no direncanahon ay ido tong radi pangido na ano panitia na sakuta mersugu mungkin siya taon na sida di dia bulahan nama jala sadia manon nama dohoni kira-kira ido ra arah na pakateon na sida mersugut ay jadi maju sunakit tu musiki soni mata baik bah unang apala rasa di speaker arung dulu juga boleh aku rasa aku tuh mana pakai lekku kan arung dulu tulis di speaker memang ampli isi dope bang ampli di si dope ampli arung dope di sana ampli nanti kita main di lapangan itu bah itu pakai kami marah dia marhua itu ada marah haru warna itu dipakai di sebuah musik arung di speaker ada memang di sana arung dulu 5 memang ada itu nggak 2 rai taksi ono merap narong do alainya sih gara di bawah ratau pamai lapangan pasak pak unang apala tu musik bergahu biayani alai mo do puluh kadua daba babu ima akan itu siro hitan apa dulu kono lo hiburan di tahun ta urasa sok ni mata baik oke diatur mai lambat Buma pelan-pelan kita pikiri tengok musik naik. Ima to masa jauh ima to pak pulsa dan lupu. Nggak jago. Ai meloon dang na pelana Nadia na pura. Cuma nasi pikir lah ni datang. Kalau dang adongan do pergi mo di semua dia mah paroda na se. Ai do pikiri. Ai la sina makibuk na tanah aida. Siapa karaoke mah. Dan itu kita tu kita di. Ai sema pola hora. Ai dang go pilo oro hule-hule mon bong man baktu hita dawa. Kita tu kita do. Kan itu no ai. Macam itu dong motor yang selagu di markas kan kita tu kita do balik kan no ni. Soalnya na jolo 10 tahun lalu kan kita tu kita do. Enggak cukup ya. Memikir biaya. Jadi arok sono saudi, arok nasiharan, baru diputus mari. Jolo di ujung macam nggak selesai kan? Sakti ba? Panatalia jenna. Nakison na adong saran siyan moderator. Jadi nakidekod ba mulut tabay na cara berupa godang na moderator rekening. Rasa mau di tahapan keletakan pertama. Mau nabi ini kira pula pergodang-godang nanti. Jadi alaina pesong lidang terhambat na pinikiran ni agiduli moderator. Ta moderator mai. Imana kaning ai Udipos nama molo Marede, Marsi Haolan, Marsi Raria desi, molo tu makna saunari. Udah tu masih siu kan desi, nape anak pemusik. Jadi tamu dari tu mai apa dulu? Molo koda kadang mungkin, ada tamu dari tu mah, tapi medis non, yo sarado dah hiburan sambil berdoa lagi tu ni abang perparapat, Saudi mana baikas. Jadi mula usul siani baru paning bangko hitan adi milanor paning batau saham mamulat asa sorang orang nai aka net mudo tanadi huta. Lakkan osong ni perjakarta pasiron ada bahamu budu berdalepak inna atau hori. Yang dari itu batau saham terutama na jono sonalimi dan maing dan buaya perupain 2 bahasa ada imara paling molosongon usul sianau alana itu ada dukungan na paling
terasa anoto kana di huta. Molotoro pita no saha di huta, halaki pia kana di huta tak bersemangat do. Ido semangat na paling nyata no di halal di nasida. Yang kona jono-jono atong ta baima usaha asa boy budak na pola seda-seda sejabu. Bakal buru paning saja baru kendaraan bah susah emak. Karena tanggal 30 saya atau baru lah makanya itu naik. Jadi kan ngabui lah atung dah bah. Alang cap sudah sih. Ya mulu sama nau nak pero tanggal 30 tanggal 30 saya aku mulak boleh bah. Di las niro hai do di besi. Artinya tu alani waktu mepek ni waktu i petong usaha mula. 30 saya aku mulak tu medan apa situasi ni ahau dah bah. Kerja ni emak. Kiamat dengan dulu kunawasan dulu ni mumak. Jadi kau jaga untuk dah bahkan itu. Alai yang kau disiat, tu sebetulnya kau waktu nang adong. Alai sonari pengen permisi awak, atau ni mat, ngapa permisi awak seminggu lewat tu bosu. Kira-kira itu tu ngah. Jadi ngah boleh ni asudi kan ni aturan semua dia lakukan iba. Itu kadang berpaning akan dari seputaran Medan, akan ajalok semua segala macam. Tahu saham memulai masalah rasional. Asa tercipta ni anggidoli moderator. Buhi dari mekelekel baju pang buhi mesti sudah akan nauleleng dak baju pang. Jadi so ni mah anggidoli moderator. Molati mah dia kang niba Bapak Nisi Natalia. Memang di generasi tahun sada sejarah mungkin nagabi sipai ngoti-ngoton ni kapino parta merajuk kembali peparannya puta na sekian puluh tahun bercerai-berai walaupun secara pribadi mardongan alai di parada tu dohok nasing dak karap di pos depe alai dung marsada hitan no di tanggal 30-on nak pesong musik kan no diatur bagian musik mai diatur man no ni si marjulu manotor nak pe siam musik teknis namanya no ni alai adong maknana adong artina bahwa tujuan ni arion marsada tang adong be songon ira di roha masih suku-sukunan manang dang saroha alai dohot naung tanggal 30 marsada hitan noba di sima sude lao masongon hatan ina tu adong kan pilu-pilu nama dung-dung tu atara jana jagar lau mana lungut salilingon akka dihita nang liak di arhamaranggion Roma akka na jagar tong ras-ras tujulon ido maknana si buito tara sabi mo lubuy anon waktu bui disian no tabain jadi ima songon sian iba sadiri tu hahang duli lau mengalian gambaran mulu adong dubui waktu songot nata dokodakin bata patu pama akai di nasik pe macai lehet do sudi macai lehet peralatan do ka akomodasi nanaing sipatu paota bila perlu serta bijo dihita batabai mertuba akka anak tado burutana dihutai dalat parohe pektu kasta dibain disabok-sabongi diahai holan nomor gerak-gerak pihak kata buruta do kanak tai di bain ulo si sudi terome do hita mendadak katok tabe kan tak bola terida si 1000 narong ba 1000 tabai tu sabongi alai do tujuan hola menabakas do lau tu punguan ni peparan ni puta lau recana tolan ido intina melusani besar diri dah tang nagabe tu pribadi ba ni bain manotor nasida akaburte ni leal 5.000 tu tangan nai baik teroma langsung seksi papunguhon mabai tu karto mana tu dia mengidu banget tabakasta akhirnya ido hira gambar saniba alau patabakasta no mawalati mah jadi hiraun nama toba di Simalungun persuaran di Simamora salpu makan nalungun Roma kasilasne roha Lima tutup. aido pas dia jadi ulala
ala waktu ngajamaho na te bado talanjut manang na tu minggu depan masa lebih kompak kita ta begiga bersian huta mersugut ala situasi akan mersugut adong do ka ulota urasa ngalamu ngadi pos berapa kata tahira inti tidak kian di jummi tingi ngahira dapuk gambaran ola di seksi dana na songoni besar diri setabi jo ai gawe kira adong dolas ni rohaku lau akan mengidu dano tuak buru nami terutama ma peparani petun ai sudin main ngalamu senteron waholah kudoko na ita nama ketinggalan siap peparani marbong naniku aka buru nami mailah ami ulah muna molo sori bae di si peparani petun buru na waila hila kami gabi marluba-luba dua lagi nuai luba-luba jadi mudah-mudahan ma aka masuk mai turekenik tai dan non akasian aka bang nami nasa Kalimantan tongdo na sida ala sibuk ra tongdo diliar rohanan non tupungat tahun lau manupaki dohot nyoni toniba si mega do na subuhi akses masuk tu mana do lai nasiap babua alai ba mungkin arong do kita na manada babui ma mungkin ta bahen aka buat carata tu itoi asabui manabari kasta unang namarlu je ita dah lau mabai nak kasaran jala ko berjiwa besar do hita bekerja tanpa pamrih dan harus siarap penota olah cara cita-cita tabui terlaksana rencana tubun luar biasa dan adong naputin sina luar biasa di hita songon nak kamarganasi nasi pajulun dan adong kita sendiri do adok sana pacarianna tab besawoti banggudak sani mau leati dang bui tarlian nasi ngala niat tu sedo ba aka pacarianna ba mau leati olah maddohoti juppe nga luar biasa persata songo bapak ni siolip sidak yani kan luar biasa do ulala dohot di sangahu ni mana madok kata ngani harga na te seta bisa di kita sudia te kala ima pendapat manangarong do pesak kita si pasahato nota manang na asata tutup sono moderator ale unang itutup baca unang masuk tu ahaw na pangulani huria gudang do hita antara bapak disiplin nama dohot abang ni ba bapak ni si Jeremy mas dosi roh mau ulang manutup jup taubah soni masani ba moderator ta majupang may tamu si di minggu naneng ro di jupta naneng ro di minggu depan mulai ate mak Boleh ate. Tapi memang Kang, Jakarta Kang. Akang Pak Jeremy Kang. Oh, dos rota. Di sana. Mana tu? Akang mak. Nah, tinggal asal mah terus di roa. Akan naulina dengan. Kita bahas rota pertanyaan itu. Oleh pujian di bahasa rohanami di oleh di bahasa nami nama bangsa di Bano Gicang. Di lioko partikia di hami masirarion maka tahatai mangarang-rangi saluhuna kaulon nasi nakapan di rohanami. Sangapon opun nami no poparhami sahalada itu. Kalau nama pakurangnya di Tuhan dia dopamu tiroi hami marhite todim berbadiai patikos dalam niat-niat rona pikiran nami molo tunggu pajupa kami di hari masuk manang nadi 3K naung di buhul miale Tuhan paso-paso kami saluhuna mengulau naka nasomaralo turoham pergugui kami leo bisuk do parbinotor di kami terlumu bima dia kasih namuk naik sepatu pohon nami leo nang mama korong bijang di roha di kami le Tuhan nalai makohon serep ni roha di nalau pasangapon na toras ima na nek pasahaton nami tu oleh Tuhan nasa paso-paso masaluh nek dia kadongan nami na subuh dobe dohot dia pala tikion di bagasa parhase haiton homana pamalupon dia kana marsa roha mga puli ka namalas ni roha tong maras ni roha di bagasan guarmu nabadi di hami borginon alapang gugu din alapya kami di perubahan nami gonggomi pada usaha kami sa parmaran ni daing natod di huas waholo bundak kami berjahat
Boy kami dugo marsugo di bagasan las tiro. Do marhay pasun na baru nasihat. Dak kurang manang na. Sudi akka gulmi ni ngulu nami ho pasatami tu tangan muna badiai. Takas dos saluhuna dibotoho naneng masa dia depan ho pasatami tu tangan muna badiai. Neng mardungu sirang mahamili Tuhan marhite zoom di bagasan bornginon. Ramoti misaluhu na manang nadidia pa maringanan. Ramoti saluhu na paparan niyo po na misalada ito manang nadidia pa maringanan. Suwaksoni ng buhunan. Asiro ham dihamili Tuhan urasi madusa pangalason namin. Asa tamahay matao doto. Tamahay managa makaasinuro am na pinara di milihamin. Pasiko matangiyang Panginoon namin. Ito na sobo kami tuho. Marhiti itian aholongan ni Roham. Tuhan Jesus Kristus Tuhan namin. Asinirohan ito at Jesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsaoran nito di porbadi man naman dongan hitaon sa luhut na. Amen. Oras. Oras mate. Oras mayo.